Jotono no hor kaham. Kwbangma salni yagulo tini haino hai Facebook Live. Kwbangma salni kwbangma kok share khainani muchungwi tini phaimani. Kha khaio jotono ani Facebook ni mare kiching song, ani kha kaham takhuk bukhuk song, ani mwnai, ani dara, ani sai okra, ani sak chalai, norok jotono no paiphlaiya hambai. Tini ang hor jorao Facebook Live phaimani koyekta kokno twi share khainani muchungo. Tamni hinba chwng kwbangmano saimano chini Tripura hasteo tabuk region kwbangma choli tongmani kokno twi. I guess, chini Tiprasa rok kisa confusion o tongo hai ma tongo. So, aboni bagwi ang kisa directly sanani muchungwi ang tini Facebook Live o phaikha. Tipra Motha ni kok, YTF ni kok, TWF ni kok, TISF ni kok, bisas khaiwi chini Tiprasani, chini bubagra uansukwi je phaimani o jagao reason kwbangmani tongo. Phiyaba baksa borok kwbangma jagao, kwbangma field o tabuk sawi tongo chini even chini own Tipra Motha, YTF, TWF, TISF, all wings Tipra Mothani tongnairokno naki bwkha da baikha na tamo wngkha, aboni belai no confusion ang sak sak. Borok sak sak uansugo ki movement orono paikha da hinwi uansugo, abono palmaya. So aboni bagwi ang tini sanani muchungo je chini joto face, ani joto Facebook ni kha kaham takhuk bukhuk song, norok jotono no sanani tei share khainani muchungo. Chwng Tipra Motha ki aswk jorano ki mane bathangnani da nangkha. Kwbangma BJP ni karyakarta, Janajati Morcha rok kwbangma sai tongo Tipra Motha bai khe hai irai bai kwbangma kok. And the most important thing that chini Jompuijala, Takarjala amchaio kwbangma conflict, violence chwng nugwi thangmani thangnai 11 tarik ni, 11 tarigo chwng abo nugwi phaikha. Phiyaba chwng nukha je borok tabuk kwbangma jaga sai tongo, Tipra Motha is no more. Ang belai no mwnwinani muchungo. Ang tini remind khainani muchungo. Chini takhuk, chini bukhuk, chini joto kha kaham takhuk chwngno. Je dino Tipra Motha bayano, aphuru Tiprasani future komorwi thangani hai se. Je dino Tipra Motha totally bai thangkha, Tiprasani tei kunu future kwrwi hai se. Tini jotono, tini bubagrano 2021 ni simi tini sak jora jotono bubagrano logi ri phaimani tini kwbangma borokno o chobano poito chaya wngwi thangkha. Bubagra thokaio, bubagra chwngno mai khaio. Waisa Delhi thangphu, waisa hai thangphu, chwngno confuse khaikha. Because Tiprasa rok datino bwkha baijago, Tiprasa rok datino buini kokno poito chao, Tiprasa rok daktino bui bai phemlokjago. O phemlokjakmani bagwino tini sak jora Tiprasani poristiti chwng o jaga phai sokphaijak. Chwng nukha thangnai BJP rokno. Borok bo tabuk siring. Donpur tei Boxanagar ni by election borokni bagwi omo kaisa mela hai se ma tongsio borok. Thanglaio, phailaio, salaio, chirikhoklaio, hamya salaio. Each and every point Tipra Motha tei Bubagrano attack khaino a election ni campaign borok paikha. But khorok bwswk Tiprasa rok Bubagrani bagwi defend khaikha. Khub kom Bubagrani bagwi defend khainai ang nainai mani. Aboni bagwino ang uansugo, Tipra Motha ki swbainani da nangkha, na Tipra Motha no chini thansani je choba, abo chwng mwthangna da nangkha? Ang tini joto lukurokno swngnani muchung hai se. Sabni bagwi o thansa, sabni bagwi o fight, sabni bagwi o choba chwng khai tong. Aswk chwng chini ha-o tongtwtwi, ang miya bo haino kaisa follow up khai naikha. Chini ex MLA Sindhu Charan Jamatia bini kaisa statement rwmani, chini borom gwnang MLA Pathanlal Jamatia ni twiwi, tabuk khe MLA certificate naina bagwi thangsidi, BDC no vote rwkha bahai ma tong. So chwng such a cheap fellow, chwng tabuk se chwng o jagao chwng kwlwkjak kho. Local, local ya hwnwi jagao. Dophano mwthangnani kok khorok bwswkla sai tongsi. Chini borom gwnang ex MLA takhuk, nwng bo ekdin salsao 2021, 2018 ni simi 2023 jora Bidhan Sabha ni malik wngwi phaikha. Aphuru ompi ni kok thaisa bo saimaliya, assembly thangwi siring siring achugwi phaikha. Lukurok abo jotono nugwi tongo hai se. Nini video viral wngwi tongmani no bo chwng saimano, nini audio viral wngmani. Bubagrano nwng kuno dino phano bini kok khwnai maya. Bo achuk di hinkhe achuk di, bo cha di hinkhe cha di hinwi khwnai, aborok bo chwng saimano. Tini ni dino, once upon a time, jephuru TTADC o IPFT rok songothon khaiphuru, chini CEM borom gwnang thwi thangjaknai chini Sir Debrata Koloi song hai CM tongphuru bo haino bodol swkak laiwi NSPT khulogwi CPM bai merge khaiwi NSPT khulogwi TTADC haphangno swbaima bo chwng a history bo chwng nugwi phaikha hai se. Tai tamo nukna tongsi? Tini bo se chwng one step forward ahead. A jaga thangwi sogwi tini bo haino tini Tipra Mothano swbai hwnwi sak sakno goisiwi Tipra Mothani ongkhorwi Tipra Motha bai thangmani amhai rok bo chwng nukha. So all these people are, aborok belaino mwnwi kothok. Emon je din phaiano, emon somoi phaiano, Tiprasa hwnwi chirikhogwi kap phano, Tiprasani sinimung tonglak, omhai din bo phai tongo chini bwskango hai se. Ang abono bar bar, bar bar sao je, Bubagra tini khwna mwtai chai thangmani yagulo Tiprasani situation tamo wngnai? Tiprasani obostha tamo wngnai? Tiprasa hwnwi se sinijaglak hai se. Football yang waisa, yang waisa lathi ri pass khaijak hai pass khaijagwi tongnai. Tini ang jotoni BJP tongnai, CPM tongnai, Trinamool tongnai, Congress tongnai, joto takhukno sao hai se. Chwng tini oro Greater Tipraland permanent solution, constitutional solution, chwng je fight khai tongmani, omo chini bagwi, ani chini soto saichungni bagwi ya, omo chini joto dopha, chini Tiprasa, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Koloi, tamo Riyang, tamo Molsom, tamo Rupini, tamo Halam, borok jotoni bai choba khai tongo chini Bubagra, tangwi bujiya chini borok rok. Bubagra chini bagwi kuti kuti, crores and crores, 2021 ni simi 2023 jora bini sak baithang rang bai aswk rang khibiwi election fight khai phaikha. Khorok bwswk buji bini kokno. Nwng ang haino bobo to bahan bwthwini swnamjak borok. Bobo lengo, bobo nwng ang hai lengo. Chwng tini kisisa post ni bagwi, kisisa chair ni bagwi, kisisa Stage sakao thangwi badge ma kaniyani bagwi, stage o thangwi, stage o ungkulukma achukmani bagwi bebakno problem Tiprasani hai se. Aboni baino ang uansugo, Tripura hasteo jotoni se problem wngkha Tiprasa, buini dophani borok ya. Bebakno problem. Sinimung rwkha hwnkhe tangwi bini se swkang, bini ulo ano sini rw. Achuk rwkha hwnkhe tangwi bini se pore ano achuk rw. So, om hai mang. Egos, attitude. Om hai khe chwng chini dophano narwgwi manya. Chini dophao nai nai di, jotono chwng bebak, bebak twino chwng fight khaikha, andolon khaikha, silai bai choba khaikha. ATTF, TNB, NLFT, kwbangma jotono chwng silai bai choba khaikha, but chini dopha tabuk sak jora chwng mwthangjak ya kho. Ang sanani muchungo jara jara chini je Tiprasa rok, Tipra Mothano tini bo hamya sai tongnai rokno, je Tipra Mothano tini bo chajak ya wngwi tongnai rokno. Tipra Motha tongwi judino norok sak sakno kebengo hwnwi uansuk hwnkhe, ang uansugo Tipra Motha baithang tong hai se. Tini bubagra chwngno nono ano chwng jotono no chwngno mwthangnani hwnwi swmai tangwi ongkhorma jagao chwng logi rimani ya hwnkhe chini kwpal belaino hamya. Chwng jotono salaio dopha, dopha. Chwng jotono salaio, omole nangkukha. Tabukle chwng jotono yapri thansa senani nangkha. Hwnkhe tamni bagwi nwng tini dophano logi ri maya wngkha ba? Tamni bagwi nwng tini dophano poito thangliya? Tamni bagwi nwng tini dophano logi riwi 3-4 bosor poito bwkha ragwi tongwi manliya? Je borok agi bolongo tongphuru bo kunu khaimanya, bolongni mungwi phalwi chanai rok oro tabuk chwng kwbangma nukgo hai se BJP thangma rok. Ang bumung sanani muchungya, personally attack khaima hai wngnai. Aboni bagwi ang bar bar sao je chini Tipra Motha o kwbangma borok, borokno gathering nugwi bo phainai tongo. Risa, rignai, kwchak kormo, kosom palini rignai kanwi Astobolo brung brung thangma nukha hwnkhe aro bo thangnani muchungjago. Sudu ang bo o jaga o tongo hinwi simi phunuknani muchungjago, kintu Tipra Motha tamo actually abo saimanai kwrwi. Aboni bagwi ang sao je chini 14 lokho Tiprasani bisingo khorok bwswk chini bubagra je uansukma hai Greater Tipraland tei constitutional solution mannani bagwi khorok bwswk bwkha bai uansuk, abo se ang sanani muchung. Chwng nukha hai se. Tipra Motha phaikha kheno leaders wngna muchungjakma rok. MLA mana muchungjago, MDC wngnani muchungjago, ticket manani muchungjago. Ticket manma bai, MLA, MDC wngma bai dopha mwthangjakya. MLA mankha hwnkhe no simi no manai dophano mwthang mani hai da uansuk ba. Chini aswk fight kaham wngwi tongma jorao je chini fight no, chini choba no norom rwnai 14 lokho Tiprasani swraimung nangwi komorwi ma thangnai hai se, bongso komorwi ma thangnai. O Tipra Motha, omo haino ereng ereng ni party ya mo. Omo wngkha chini bubagra bosongni borok bai twi duljak bo chini o party. Ei Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur, nono ano thokiwi le bo kuno dino phano thangnai borok ya hai se. Aswk jora twi le ani 110% ang biswas tongo, ang poito tongo hai se bini thani. Bo aswk Tiprasano thokogwi rang puisa swnamnani bagwi phaiya aro hai se. Just look at Bubagra. Bubagra kisa naharwi naidi ba bini sorirok. Bini sakmang, bini structure, bini body ni structure, bini face structure kisa nainani ba bomtwi hai wngthang chehara. Depression o tongo bo. Khairokma singsa, khairok susuk. Samni bagwi bo tini oro hai ma tong. Bubagra ki swmai tangwi ongkhorjak? Chini Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur bo khe ki swmai tangwi ongkhorjak Tiprasano mwthangna hwnwi? To phaikena bwle? O phaima jorao tamni bagwi logi ri manya Tiprasarok? Reason tamo? Tamno nai? Tei bom hai namano muchung. Rang manya hwnkhe bo bwkha kwlai sinai. Akai suka hai se khanani. O phona sinorom hai tongo. Sinorom hai choli tongo. Omo manya khe ang party yakar sinai. Ang omo hai post manya khe party yakar sinai. Ang rega ma tangliya, ani rega tini ang bill maliya, ani rega rang hapya, ang party khailiya. Such a cheap chini bwkha, Tiprasarokni bwkha, aswk khe chikon. Dophani bai kisa phano dedicate khaimanya hai se. Rega ma tangya khe bo kok banglai sinai, kol maya khe bo kok banglai sinai, khitai nok maya khe bo kok banglai sinai. O jaga se kwlwk tongo chwng tabuk poito. Rega, khitai nok, kol, o jaga se kwlwk tong lai kho. And baksa baksa hwnkhe Tipra Mothani mungwi kwbangma jaga luti tongo hai se. Saka saka Tipra Motha. Bisingo khe yang bo khikrok, yang bo khikrok lupapa, ayang bo bokhorok lupapa. Am hai bo chwng nukha hai se. Totally gaddari dopha bai. Totally dopha bai gaddari khai tongo hai se. Abono bai tini dino Tiprasarok o poristhiti o hai se. Bubagra samani sini ha sini chason, sini ha sini sason, kuno dino pho wngwi maya Tiprasarok thansa wngya hwnkha hwnkhe. Je dino Tiprasa thansa wngnai, a dino sini ha sini sason chwng manai hai se. Bwkhao khe jotono muchungjak laio. Yoknani muchung kha. Buini dophani yoknani muchung kha. Tongmaliya buini dopha bai. Buini dophani rule o tongmaliya. Jotono salaio bukhuk khe kaham kaham khuk kwtwi kwtwi. Practically bwkha bai kebo khaimanya hai se. Emon din phainai Tiprasarokni kwpalo, nijini mokolni bwskangono nijini bihik, nijini sajwk, nijini buma rape khaijakmani din phai tongo hai se. Tabuk sak jora kha siya hwnkha hwnkhe chwng emon din phainai, yogwi kebo phano yoknani hinwi ta uansukdi hai se. Jotoni kwpalono phainai, jotoni kwpalono manjaknai, jotono manjaknai, kebo phano o birmani kagwi man glak. Abo khe nai naidi, abo guarantee manjaknai, jodi no tabuk sak jora kha siya hwnkha hwnkhe hai se. Kebo yogwi mangla, ang yogano, ang le kunu wngya. Ani rang tongo, ani family wngkha tongo. Ani bwsai 80,000, 1 lakh beton mano, kichu wngya chwng. Don't think am hai manana hwnwi. Tini ang aboni bagwi sanani muchungo Maharashtrani Marathi Shiv Sena, very dynamic and powerful leader. Tamni bagwi Bala Saheb Thackeray, Shiv Sena, Marathi ni rights no twiwi, Marathi rokni je manthai, je sokthai, je bongni bebakno je rights no twiwi fight khaikha Bala Saheb Thackeray, joto Marathi ek wngkha, Maharashtra o Marathi rok paikha hai se. Aphuru kebo hwnlaiya bwle. joto Marathi rok, joto Marathi borok sini se phano teibo percentage kom. They are just 21% Maharashtra o. Chwng tabukbo sak sakno 30, 31% hinwi mansugo hai se. Phiya ba tamo chwng united kwrwi. Chwng tabukbo kwbangma salaio Tiprasa thansa, Tiprasa thansa, but bwkhao hwnkha hwnkhe a thansa, o thansano uansugwi manya tabukbo. Bukhuk bai simi thansa, bwkhao khe thansa kwrwi. Jotono thansano hamjak tiphu, thansa khe wng manlaiya. Divide and rule policy. Chwng jephuru Tripura hasteo India ni democracy o hapkha, chini thani chini Tiprasa rokno divide and rule policy swngmani chwng tabukbo ah jagano kwlwgwi tongkho hai se. Tabukbo chwng ah jagano kwlwkjak. So aboni bagwino ang uansugo, please, o jora belaino nangkukmani, o jora tei kiphilwi phaiya hai se. Each and every ani speech, ang jephuru phano ang stage, yakhe ba hall o ang jephuru phano ang opportunity mankha hwnkhe ang o kokno sao. Je dophani chobano poito chaya, a dopha salsa komorwi thangnai hai se. Tini chwng oro Tipra Motha, not for MLAs, not for EMs, not for MDCs, chwng oboni bai fight khai tongya hai se. We are fighting, we are on a war. Chwng kaisa choba o hai se for Greater Tipraland and constitutional solution Tiprasa rokni bagwi, mwthangjaknani bagwi. Tabuk half of the people, chini borok rok, chini youth rok, 60% jotono drugs bai addicted. Tamni bagwi? Norok jotono sai mano. Tripura hasteo sidi manjakmani hwnkha hwnkhe din sal bad se koroliya. Drugs hwnkhe tamni bai manjakya? Why? Tamni bagwi? Joto drugs boro thang, Tiprasa elaka o. Joto drugs sabo cha, Tiprasa chao, supplier sabo, buini dophani borok. Chwngno bo jaga khiklai tonkha, abo chwng at least abole chwng saimani nangkha hai se. Tini mo hai rokno chwng safe security khainani bagwi. Bubagrani aswk muktwi, pungtwi, bini pura everything, bini half of the life Tiprasano dedicate khai paikha. Not only that, abo simiya. 2023 ni assembly election o chwngno astobolo bubagra jotono no chirikhogwi swngkha, "इस बार हमको compromise करना चाहिए कि नहीं चाहिए?" Aphuru chwng jotono salaio, "नहीं चाहिए, इस बार हम लोग compromise नहीं करेगा।" So bubagra nini ani kok khwnawi tini fight khaikha. Tini sabono poito chaya wngwi, tamono nugwi, tamono hamjagwi tini bubagrano yakarwi thangbai jara jara khoroksa khoroksa yakarwi thanai. District president pho, block secretary pho, vice president pho hwnwi je post manai rok, ang bo mwnwinani se muchung le borokno. Tipra Mothani o movement, o choba o nwng jora mankha dophani bagwi samung khainani bagwi. 3 bosor poito nwng dophani bagwi nwng samung khaimani hwnkhe nwng dophano mwthangnani to chukya no hai se. Aboni belai uanama singsa kok. What is wrong with Tiprasa? Ang abono sao, bar bar sao hai se. Je jora bubagra bo ta uansuk di, chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur bo nwng bai ang bai sara jibon ni bagwi o choba bo logi rwani ta uansuk di hai se. Bobo salsa mwtai chai thangnai. Aphuru nwng tam khainai? Aphuru Tiprasani future boro thangnai? Learn how to fight for your dopha. Learn how to fight for your people. Chwng swrwngna nango. Chini bisingo chwng tabuk emon je leader manwi tongo chini bisingo. He is not a leader. Bo chini bai Messiah hai se. O leader no chwng jedino chini yakni komor thangnai, kwmai thangnai, jeswk phano Tiprasa no saka tisanai, kuchuk tisanai di, man ya hai se. Ang guarantee ri sai mano. Amse baksa borok tabukbo komorwi tongnai. Tipra Motha komor khe chao, Tipra Motha tang komor ya, bubagra tangwi thwi ya, kwbangma comment ri tongo hai se. A borok no ang sanani muchungo tini. Tipra Motha bainani muchungo hai da. Bai thang thung. Sabo mwthangnai Tiprasa rokno? BJP mwthang manai? CPM mwthang manai? Koyekdin swkang nukha na ble, joto luku bai chongwi rohorjak, uansugo chini borok, chini montri, tribal welfare ni borom gwnang Bikash Debbarma, omole chini borok ba hinwi a je call khainai rok, chini student rok, borok bo khatorwi call khaio hai se, nijini borok hinwi. Scholarship da mano hai khe choba kotor wngkha na, moha choba kotor wngkha di. So what kind of leader are we having in our society? Bomti leader no chwng tini leader hinwi uansugwi ma tong. Belai no kwpal hamya Tiprasa hwnjaknai rok. Sabo sijinai kwpal hamya, Tiprasa ni kwpal birman hamya. North East ni joto state saimano, Tripura is second Bangladesh hinwi buichungno jotono point khaio hai se. North East o jephuru phano thang hwnkhe chwng bui bai tamo sajak, we don't want to become the state like Tripura anymore, the second Bangladesh. Chwng jotono sai phaio, sajagwi tongo, lachima singcha kok. Ang main tini o jorao belai kheno kha dukhu nango hai se chini borok rokno, chini Tiprasa hwnjaknai rokno. Tabukbo chwng party colour no tol rwjagwi chwng tabukbo thansa ni choba o phai man ya, thansa wngwi man lai ya. Kisisa rang ni bagwi, kisisa pod ni bagwi, kisa post ni bagwi, kisa seat ni bagwi chwng tabukbo ah jaga kwlwkjak kho hai se. MLA, MDC bai simi no chwng leader hwnjakya. Ang tini kwbangma muitu mano chini Tripura haste o bongni life, chini freedom fighter rok, chini Bir Bikram Jamatia, chini Sukumoy Debbarma, the founder of TSF, borok hai borok rok chini bagwi, Tiprasa ni bagwi thwi khiklai kwlang thamani chwng a kok rokno chwng pogwi manya. Phiyaba tini chwng chini bubagra o hano naikolwi phainai bongsono se chwng tini chwng poito chai maya hwnkhe to Tiprasani kwpal to birman hamliyano. Tini chwng jotono sao Tiprasa, Tiprasa. Buphuru ni simi Tiprasa sinimung mankha kisa recall khainai la sak sak. When do Tiprasa are known as Tiprasa? Chwng agi bui bai tam sajak, tribal, upojati, bonobasi, BJP phaima pore sajak jonojati, adibasi, Congress rok chwng takhon adibasi no. What adibasi? What tribal? We are the indigenous people of Tripura, the son of the soil. Chwng takbo sak sak proof khai si manya kho. Basani andolon khailai ma tongo chwng. The same 1971 war je Bangladesh wngmani tabuk aro tabuk borok Tripura phai borok implement khai tongo. Basa andolon no twilaiwi. Jephuru Pakistan o tongphuru Urdu basa bai tini simi Pakistani state language wng sinai saphuru Bangladesh jotono Bangladeshi rok ma saka. Chwng Bangla nango hinwi borok abo je war khai tongo. Chwng tabuk same situation chini tabuk kwpalo kwlai tongo chwng. Tini chini fight o chwng jotono choba o, chwng choba o eklogi thansa kaisa baksa khe hwnkhe o choba o tabuk kebo paiya hai se. Ang mani mani sajago chwng Tiprasa rok yongla ser kaiya, Tiprasa rok mili manya. Yes, proof khai tongo hai se aste aste, but not every Tiprasa. There are some Tiprasa who are really holding such a great post, good post. Those are the people who divide Tiprasas in the name of Dopha, you see. Fed up wngkha mohai leader rokni logio tongnani, fed up wngkha mohai leader rokno chwng follow khainani. Aboni bagwi ang sanani muchungo, please, chwng at least o jorao chini bubagra masa tongkho, tamo khai tong? Let us go ahead. Ang jotono koinai. Chini bubagra aswk le nono ano thokaiwi, nono ano bokhorok togwi le bo o swngcharo, o chini Tripura hasteo bo choba ongkhorya hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo, we must be united. Chwng thansa ma tongnai. Ang takbo TSF ni theme, TSF ni motto belai no muitu mano. United we stand, divided we fall. Belai no nangmani, but chwng abo practically tlangwi manya. Tini bubagrani motto bahaino thansa ni bisingtwi choba khailainai, choba salsa kwplai wngnai. So all these things are very simple. Chwng tei bwswk fight khailai sina ba? We have fight enough. Chini chobao chwng onek chini great great leaders rok chwngni bagwi fight khai tangkha. Tini amhai leaders kwrwi Tripura hasteo. Sal bwswk, hor bwswk. Bubagra nwng bai ang bai le tongwi mansinai ba? Bini bo dine dine boyes wngwi phaio, sori hamya wngwi phaio. Ha? Poito chaya bubagrano. Komorwi ma thangnai hai si dopha. Je borok bubagrano poito chaya, o chobano poito chaya, komorwi thangnai hai si o bongso. Tini chini aboni bagwi ang sanani muchungo, bulda tong saimanya chini leadership ni bisingo bo. Kha kheklaimani tongo. Thansa ni chobao chwng kebni thani chwng groupism hwnmani jinis bo ekdom khwnatokya jinis. Bubagra simi se chini bisingo leader, bubagrano follow up khai cholinani bisingo khub kosto hai se. Khub kom leader mano. Greater Tipraland je bubagra chini bagwi nini ani joto Tiprasano mwthangnani bagwi fight khai tongma jagao very few nugo ang uansugo hai se. Khub leader kom o Greater Tipraland no bujinai rok. Haino just nam matro simi Greater Tipraland hinwi thansa hinwi sawi sak sak leader no kwbangma nukha hai se. Tini jekunu wngwi tongkha hwnkhe chwng joto baino kok sanani dorkar. Chini bubagra aska fight khai tongo chini bagwi. Chwng bini bagwi, chwng bo bai baksa sunani thang khe, not a 1%, not a 0.5% bini gana thangwi sogwi manya ko chwng. Je bo chini joto Tiprasani bagwi dedication khai je fight khai tongmani. Amsa o chobano aswk laitesa khe aswk kwlaisa khe uansugo. Greater Tipraland, omo ang Lekchomni bazaro thangwi 10 taka bai pai tubjaknai a manwi hai se. Chwng jotono saimano, chini Tripura haste democracy ni bisingtwi no kwmai thangkha, chwng democracy ni bisingtwi ma thanai. Democracy ni kaisa no rule tongo, for the people, of the people, by the people. Hwnkhe amsa tini tamo chini borok rok just within 2 years, 2 bosor, only 2 years. 2021 o rise wngkha, 23 o hwnkhe bwkha baijak tonglaikha. Mada mano bo, bahai bo. So, faith kwrwi, trust kwrwi. Aboni bagwi ang agi bo puila sao, agi bo sao. Tipra Motha no baksa baksa hwnkhe haino hohom dodom borok rok ongkhorma nugwi phainai bo tongkha. Baksa hwnkhe kubui kubui ni bwkha bai phai tongkha. Baksa wngkha phaidi tini gari bara rwna nangya, magana se ma thanai ba meeting o thanani phaidi bini logi thanglaiganani bo bai sojagwi phailaikha. Mela gurinani mela, mela hai ma tonglaikha baksa wngkha Tipra Mothano. Borok kwbang nukha hwnkhe mela hai khe ma tonglai baksa abono khe join khailaikha. Power o phaimaliya, factor wngmaliya ba tamo? Baksa baksa hwnkhe bwkha baijak lai tirwi BJP join khailaikha. Tamo manai ba BJP join khaiwi? Chwng nugwi phaikha bwle. Taklaini madhyamik jara matriculation chini student rok je porikha rwphuru bo sabo khe bo chubajak, sabo khe bo chubakya. Chwng siwi tongo, we know everything. Sabni thani sabka sath, sabni thani bikas wngwi tong, sabni thani prayas wngwi tong. We are really cheap person. Chwng jotono bwkha khe belai no chikon hai se, kotor wngwi manya. Abono baino mas, abono baino uansugo hai se. Je borok kotor sajanai borok bo salsa, bo kotor sajanai borok bo kotor, borok bo kotor, bo kotoi wngnai. Kotoi sajanai borok bo salsa kotor swnamjaknai hai se. Chwngle jotono se leader. We are not a leader. We are the warriors of Bubagra hai se. All in all leader chini Bubagra hai se. Tangwi, tangwi Bubagra chini leader. Joto borok, joto bongsoni borokno twi dului chabwi tonmani bo se khoroksa matro leader, abo wngkha chini Bubagra. So, it's very sad moment. Chini borok datino chobano pokjago, datino kolom twi khiklai phaimano datino poklaijago, bwkha bara, bwkha logwi manya hama bara, khoroksa khoroknwi bai sajak hwnkhe no bwkha bai thanglaio. Amhai. Rega matangya bo problem. Bura bwrwichwk bata maya bo problem. Khitai nok maya bo problem. Kol maya bo problem. Everything problem. Kunu phano solution se phaimani kwrwi kha. Abono baino chwng bar bar ma sao, Tipra Motha o tongnai borok rok most welcome, dophano mwthangnani bagwi, rang ajinani bagwi, kaham kaham nok tangnani bagwi khe BJP join khaimano hwnwi ang uansugo. Karon Tipra Motha o Bubagrani bwswk rang kwrwi, jotono rang bai methebwi manani. Bubagra has sacrificed enough. Chini bai crores and crores rang swbaikha. MDC swnamkha, EM swnamkha, MLA swnamkha, joto Bubagrani bisingtwi. Chini bai belai khaikha hai se. Kintu o khaima jaga o poito chwng Bubagrano logi rwi maya, chini belaino kwpal hamya. Tumungno Bubagra mwtai chai thangkha hwnkhe Tiprasani kwpalni birman tei kakliya. Abo jotono uansugwi nadi hai se. Ang tini dini sanani muchungo haino teisa bar bar repeat khai sanani muchungo. Je chini BJP, CPM, Congress khai tongnai rokno Tipra Motha komor thung, Bubagra datino thwilang thung hinwi rokno ang norokno belaino, ang belaino kaisa message rwnani muchungo. Norok judino Tipra Mothano mwthangwi manani hwnkhe, au, Tipra Motha baino thangthung hai se. Norok naio Tipra Motha baithung, baithung hai se. Kwbangma borok sai tongdi. Baksa baksa borok to Facebook, YouTube, jesphano anything comment hwnkhe no swi, musuk, sak sak bwswk sijaka, sak sak bwswk omo khaijaka. All this nonsense comment. Chwng siya hwnkhe norok phano siya hwnkhe norok phaidi, bwskango phaidi. Chwng achuk tongnai, norok bwskango chini dophani bai samung khai paidi hai se. Tiprasano mwthangnani bagwi anytime jephuru phano dophani bagwi tongkha khe phaidi, bwskang agoi phaidi hai se. All are welcome. Nok nogo tongwi comment rwui Tipra Motha bailang thung, Bubagra thwilang thung hinwi a kok rok khe chwng belaino selengma singcha kok. Norok joto nai naidi BJP ni each and every meeting, every gathering. Tam kok phai tabuk. Number one, Bubagra. Pradyot Kishore, Pradyot Kishore, Pradyot Kishore. Naiwi mokol muktwi da kwlai da hinai, joli da hinai, kunu pal se maya hai se. Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha. Mane Tipra Motha bai Bubagra bade BJP ni khugo tei kunu bukhuk, mane tei kunu word se kwrwi khe hai se. Why? Tamni bagwi, tamni bagwi tini hai khe ma sa borok. Kisa uansugwi naidi, because Tipra Motha tongwi se tini BJP rok aswk kirijagwi ma tongo hai se. Abo bai borok tini Tipra Motha no attack khai ma tongo, abo chini borok tangwi buchiya. Tini Tipra Motha no kirijakya, Tipra Motha bai khe hinwi je BJP sanai rok. Tamni bai village committee election khairakya? Tamni bai ADC by election khairakya? Abo uansugwi naidi chini borok rok, please norok uansugwi naidi hai se. Every time meeting, misil, jonosabha, je kunu jaga o, Donpur election to Tipra Motha ni kuk saino paikha hai se BJP rok. Each and every meeting, every gathering, every street corner, joto jaga no Tipra Motha Bubagra no sejaman paikha BJP ni election. BJP ni campaign Donpur tei Boxanagar tei hakheno paikha. So aboni bai ang nono remind khainani muchungo. Tamni bai borok aswk Tipra Motha ni important ma rw? Why? Because borok tabukbo saimano, ei Tipra Motha tabukbo bayakho, tabukbo kwrak, Bubagra ni party rok, Bubagra ni warriors rok tabukbo tongkho hinwi borok tabukbo saimano. Phiyaba a jaga o phemlogwi twlangjaknai borok baksa buksa lama koroi thangwi tongo aro. Thangtwng hai se. Khoroksa khoroknwi borok thangma bai dopha komorwi thangya hai se. Phiyaba dophani chobano, je dophani chobano poito chaya hwnkhe dopha komorwi thangnai hai se. Abo khe, abo poito khaidi. Ang le sak baithang poito tongo. Chini Bubagra, chini 184 rajani bongso, chini thwi, bo le nono ano kuno dino thokaiwi, bo oro bokhorok togwi, bo oro rang puisa swnamnani phaiya, bo oro gari kaham kaham, building kaham kaham tangna bai phaiya hai se. Bo oro chwngno rwnani se phaio, nanani phaiya. Abo kaisa ang poito tongo, ang biswas tongo. Tini dino chini youth ni sai, chini kwbangma chini bura bwrwichwk se Bubagra ni thani teibo poito tongo hai se. Tangwi chini bura bwrwichwk rok raja ni amal ni simi je tongnai rok, borok saimano ei Bubagra song bahai. Aboni baino ang sanani muchungo chini joto kha kaham takhuk tei bukhuk songno, please phaidi. Chini dophani chobano chwng teibo kwrak ma khailainai. Chini dophani chobano chwng tei bwskang ma twlanglainai. Bubagra chini bagwi tamo khai tong? Just bini message khwnadi, bini kok khwnadi, bo chwngno tamo message rw, a message no follow khaidi, haikhe chini dopha salsa mwthangjaknai. Phiyaba chwng o jorao chwng Bubagrano poito chaimanya hwnkha hwnkhe chini dopha tai mwthangjakglak. Obono chini bagwi paithak, obono chini bagwi paithak, obono chini tei kunu kwrwikha, tei kunu naharjaknai tei lama kwrwikha. Bubagra sao, until and unless chini constitutional solution manya sak, chini one last fight paiya, phaidi. Chwng chini fight no teibo strong ma khailainai, kebo kha thwilaiwi, chwng jotono khoroksa tei khoroksa hamjakmungni bisingtwi chini teibo chini o chobao no chwng ma phuarlainai. Norok jotono pal baksa ma wngdi. Ang koinai joto chini Tipra Motha, YTF, TWF, TISF, chini joto bayap song bai chwng teibo communication kaham khe narwgwi chwng bwskango choba kotor kaisa Bubagrano, ek teka Bubagrano rang naiyawi chwng choba kaisa kotor khai thonglainai hinwi ang uansugo. Jotono tiyar tongdi. And chini kwbangma senior leaders tongnairokno bahaino ang koinai chwng gathering kotor kaisa khainani bagwi chini joto, chini party ni warriors rokno twiwi chwng bwskango ma thanglainai, chini choba paiya sakno chwng ma thanglainai se. Aswk jora twino hambai jotono no, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha, TWF, YTF, TISF ayuk lokthwng, jotono no hor kaham tei jotono kaham kwrwng tongnani wngthwng. Hambai.